Asante. Ndo humdjuzani ukaya ye assurance, Amana Assurance, Amana Assurance, he sauti ya Mbaye Hanif, wadjitamka ya ukaya warengao ye ambulance inu ze dhwamana zahayo, waitiye yo harumwa assurance yahawo, haina djoka zontsi pia, rangu maulu ngadjofanya makartasi ya ladhimu. Bibi gouverneur, tafadhali kwezi. Mwandzishi jimla wahe wizara ya unono, raisi wahe Fondation Soprano, kwezi madhwamana mameri ne mapréfet par intérim wahe le commune ya Nyumamro ya Suheili. Kwezi mtukufu mwana hangu Saidi Mze Mrumbaba, délégué wahe swiha ya Ngazidja, e dhwamana jimla wahe le jumba la dzihiro la homdjini Mtsaweni, walezi wahe ande na mila, wandru washe na wandru waume, wana hangu watukufu, maskuti wezombeli na kashanga, hanyu wontsi tengwe litukufu heze daraja zahanyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi watukufu, ridja pvanu, ridje hasontsi pia, ridje rishuhudiye ze ndjema zahe mwana hatru, Saidi Mrumbaba, ikao eze ngao zahe zimbaliya hata zimwaswilisha homdjini Mtsaweni, osiku wa leo inu, neze ntsida zahahe adje atekeleze le funvu lahahe usoni mwa mdji wa Mtsaweni, nane le jumba la dzihiro linu. Ridja adje yatakabadhishe zombo ikao ngazidjo sahilisha omrengwandro waho wawade ikao ndo wadjo waswili pvanu, Mwenyezi Mungu adjo djaaliya wake washashi. Yadje yasahilishe harumwa omwendeleo usoni wahe le jumba la dzihiro linu. Ngarudjuwa sontsi pia he kaya e sharia mshindzi rashibadili ngasina maha miraru. Yonesa ukaya onono mshindzi wahe ezisiwa zikalantsiza ema muhafidhu wahe zisiwa. Yo ndo mana leo lilo pvanu, ili ridje ritsanganyihe ne wizara ya daula, wizara he swiha, riangaliye ze habari zinu, rishangiriye mwana hatru, ha zila ngao ndjema ya zahe ya zipvu. Adjoka wana Komori, ngarombo Mungu wake, warenge mifsali ne mwana hatru Saidi Mrumbaba, ya udo sheleya mohao, ya udo redjeyi, wadjo ka ngwana hao. Eze mbi wadjo zenda, rwalo pvondze, rwalo ndani, wakena murua, wakena watwaniya, wahandze ntsi yahao. Ze ngao zinu zidja zitsanganyihe ne mbwana nyitukufu ikao nde raisi wahe daula ya Komori, Imamul Ghazali Assoumani, hatriya ndziani pvanu mwaha 2030, omwendeleo usoni wahe masiwa. Mengoni mwa matoromo mahuu yahe raisi wahe daula, bo Mngu hapvendza ndo mbesa uhe maesha ho wa Komori, sha ndo unono waho wa Komori, unono wa maesha na unono wa ziungo. Nano e malezi yaho wana wa Komori, hauka wana wanu, yo nde maudu yahatru. Ngarombo Mungu wana wanu, wadje wake walezi pvao, warenge pvanu, wazee wahao, no wadzadze wahao wadjo ukaza, wadjuse masiwa, yendelee usoni, ya mbesa uhe harumwa e dunia, inshallah taala, kama wapvendzi. Rende pvo rilo harumwa e swiha, hasontsi pia ngarudjuwa ze juhudi ikao nde daula ya Komori yawana usoni mwa ye mtoto wa COVID-19 wakati ya ndjia. Neze mbwana no watwaniya, madhwamana wahe majumba ya dzihiro, no wanadamu ikao ngwafanyo hazi harumwa unono, warumishiha harumwa e ntsi inu, watsina hundra mba wakati wavumwa. Ra wandru waume, ra wandru washe, reze, wandru wa société civile, wa zikao za midji, ezama za midji, wanazidjana hawontsi pia, ze ntsanantsa zahe Komori, sontsi pia rihimi ha ushangiria, apvo nge nariwasaidie, wasaidie covid ikao, alhamdulillah, ngaridjo hamba ka ngasi mengoni mwa ze ntsi ikao kaidjadhuru hakuu, karidjahundrana na madhara mendji holiho ntsi zindrwadjina. Na izo zidja heze mbwana ikao, ndo wanadamu ikao ngwao harumwa majumba dzihiro waziwana, ngariwashukuriyao na weshila marahaba wakati unu pvo rilo pvanu hasontsi pia, na uomba Mungu riendelee harumwa ze mesures ikao kazidjaziya zaheze distanciation, baishe ka leo ngarendo mbio wanadamu wachanjwa wontsi pia, sha ndo udjuwa ukaya ha Mungu na mtrume, wo udjaliwa swili hata pvanu, ndeze mbwana za wana, no madhwamana wahe ntsi, hususwan nde raisi wahe daula ya Komori, na ne madhwamana wahe le dzihiro yaho unono wa Komori. Haina mahala ikao waliyo ngariwapveshelo marahaba, na washukuria ze juhudi zahao zontsi pia, pvamwedja na ukaya risaidiwa na majumba yo pvondze, hama nde Djumwa Madiola na wasaya, ngariwapveshelea marahaba, pvo rilo pvanu. Haizo, ridja rione ze ndjema zahe mwana usiku wa leo yinu. Ye mwana woyi, Mwenyezi Mungu namnike biswara zindji ndjema. Yadodja no riredjeyi, yadohenda no hundja, msafara tsi nda unu bahi, ye mahala tsi nda hunu bahi, ngatsuwa ukaya, woyi mwana ikao halelwa, nguwanguho, ngudjo huwa yake mhuu hana pvanu, wananya wamrenge mithali pvao, wadodja hunu, wadodja wakangona hao, wedja wesaidia owananyao no wadzadze hao. Rishia pvanu, mwananyasi dhwamana wahe le djumba la dzihiro linu, mihima mindji ikalantsiza, sha mwandzo nimtulize roho nimwambie kaya, ngaridjuwao ze mihima inu, ngarizidjuwao, ngaridjuwao zo mwaishio, na upvo ngarendo mbio na uhundra ndzia ripvire, ridje rimsaidieni hasontsi pia, he kiasi ridjoshinda, ili ze taabu zahe le djumba lile lipvunguze, na tsi nda hunu bahi, na ne majumba yasaya, sha Allahu Taala kamwe ngapvendzi. Amwende na upveshelea marahaba ye mwana hatru, Saidi Mdrumbaba, nipveshele marahaba ne mwana wa mamdzadze hahe ikao nde yamzaya, no wananyao wontsi pia ikao wadungana, wadja pvanu, ndo hanyu, ndja hanyu, ngamdjo redjeyi tsena, mwende mdje, ridje rizidi ushifurahi, rido uzidi mwona ni ndro harumwa ye dunia tsena, insha Allah Taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante. Eka gouverneur harongowa yapvo yo kaye shuhulihisa, amma kabla yapvo ngari mkaribisao soprano yastakabadhishe emwandzishi jimla wahe swiha ze lakile zahe ambulance, nge pvahe mwandzishi jimla yadjo udjuwa yastakabadhishe e médecin chef wahe lapitali. Mbaye Halifa, tafadhali. Ngozistakabadhisho emwandzishi mhuu wahe wizara he swiha. Merci pour tout le monde, pour l'accueil. D'accord, merci. Voilà. Eza kapvira pvanu ndo ukaya Docteur Zalhata kapvustakabadhishiwa ye makartasi yahe ambulance, hanikwa ne lakile yahe ambulance, yapvo yo ukaya e ambulance irendeha yahe e lapitali ya Ntsaweni. Wasalamu, ngarandzo e Fatiha kwezi. Ngarandzo e Fatiha kwezi. إن الله يحدث بالسائل ما سأل كل مما أمل به سيدنا رسول الله محمد المصطفى. الفاتحة. لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك الرقا وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير وجابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مؤنس كل وحيد ويا مقوي كل ضعيف ويا مانع كل مقيت، يسر علينا كل عسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفصيل، حاجاتنا شيء كثير وأنت عليم بها بصير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Sawa, mbona ufilme djana nywa hula kwezi. Njahara ya kwezi. Inatengele hula. Shahima haula, ngulo ko viraje. Ngulo ko viraje hayi. Shatana wako tulibaziza, tulibaziza mwana ma. Msihani, msihani. Vale, vale. Hadisi ngarjaha. Pour le moment, non. Si, si, pour le moment, le pesa inji, aba kama mfanyao. Sha, sha, angalia, wasa, angalia. Mdobo wa jausa. Non, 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 kapvatsi ke, namredjei ula rangu. Ye kesa inji, aba kapvatsi toka muhime rangu. Aba nyinga mtsungo wa sawa he. Ewa. Wa usi. Sha, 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 sha. Waneka waduru bula hunu, sirse hunu, jojo na iho. Abo nyinyi. Sirlo, sirlo hunu, keja. Waangalizi watukufu wa matangazo, shezo matangazo ja, baada ya kujihundra hunu Mtsaweni, harumwa mtolwa wa misaada, ikao baliwa ne Fondation Soprano, ikao décédé lapitali ya Mtsaweni. Mahala ikao harenge funvu, hafidha washe swa Ngazidja holiho, wende mdzadze ndo mlezi wa honono wa Ngazidja. Soprano, ngo ukaya hadjibiwa kiasi ya utosha, holiho walo rizambao, hende na uhundra wa msaada, wa upande wa mwana, wahe mhafidhati, washe siwa sha Ngazidja, harumwa zila juhudi za ukaya ya ya Ngazidja. Hasatan harumwa unono. Enga yapvo, waramba Mwenyezi Mungu, ukaya unono, uka daima harumwa ntsi hatru. Enga yapvo holiho na ukaza kifu ila barnamaji ya mstakabashiwa ambulance ikao kama na pvanu. Niso, neo, Fondation Soprano, nana zo mbali na mbali, malalao. Ikao ngadjo wasaidie, e mwana wahe mbude. Honesa ya ukaya, harumwa omkazo kifu he barnamaji inu, muredjei ho makazini, muhafidhati washe siwa sha Ngazidja Bi Farwata Mhudini, ili wandru wake hashiri ya ukaya ye Komori ngiyo na wana ikao wafikiriao, ikao ngwao pvondze, na wale ikao warenge jitihadi ne ze djirma, ya uka mpaka waone e Komori pvanu wazuzile mengo miraru ibasauhe. Enga yapvo washukuru Mwenyezi Mungu. Washukuria madhwamana wa ntsi hatru ikao ndo wateza kabambonzi harumwa omsaidio, emendeleso ya ntsi hatru, harumwa wonono. Mana, bala mkuba we yapvo. Ondoza. Isa kado yo. Leo inu hadja, ongeza weyi, habalazana, kumishashi, zo saidie maraya, apande nono hao, apvo nge, nezi zana za unono, ila kutali ya daula, apvo nge, mahiri ridjaweza, bwana mwandzishi. Habala ambulance, habala zitanda, habala masque, habala, wana zindru wendji wa lapitali. Ikao she muhimu, apvo tunge kumwali ambulance, kaende ilo nkubwa bado wana, shanga mzana zinofu ya nyama, hama zitanda, hama ziri, hama masque, hama seringue. Ana zindru wao, hama ziri za zirewe, zo pia bala djesi lapitali, na mwangi kam muhimu ka, watu sisi ridje rimonese kaya, ngasi na fahari, ngasina mwana mando iya mwentsi, ikao, ikange na elimu yange mhitaji yontsi pia, sha kadjadiwaza, iho ya kuha, na uliza. Raha wedja roha Moroni djauno, sha mahu nikiwa worolwa, wahezi rikao Soprano Badiya. Ye ya rama hikao Soprano honongonea, takbira ralingavi zarumia harumwa itengenezo la zinu zinu zontsi. Alhakika msijua si idadi shahi, e mali ya rumilwa pvanu. Sha, ibaba ike tsidjua ngaka, Soprano mwana mwendza radhi halisi. Ye muhimu yahe ndo kaya saidie. Katsuka ya oneseka, nuru ka, mali kadha, kadha, itsi le namna ya. Sha, alhakika msizijua. Sha, amdjue zana, ika zindji halisi. Za vrai djo saidia, ikao tsi nda unono ba, amtsukumbuza unono akandi zanu directement. Sha ngapvo msada fanya wa mwazi likoli tsena. Pvanu ruha pvanu ngarendao, urukadi na shangire, e mwanama wahe éducation. No ya réception tsena, zana zahe. Donc, izo pia juhudi za ufereshewa. Marahaba mendji bwana mwandzishi. Shukran. Wanarashilia wantsi jimla wa hunono wahe ntsi, kamonao ni saada ikao. Wadjivumbua, waduli hao djivumbuwe. Wamtsounda mda msifuni. Ngadjo na katwasaya, baada ya saraka za kifu mpango wa usiku wa leo, haurambe hafla ya usiku wa leo. Rambe ando reka udjihundra hunu Ntsaweni, harumwa Embude, mahali ikao omshindzi wa Soprano, ambao Fondation Soprano, ikao omshindzi wa kantsa, usaidia emaraya, wasaidia ambulance, lapitali ya Ntsaweni, ziri, zitanda, malalao, na zindru zindji, ikao usaidia lapitali inu. Ikao zitolwa usoni wa muhafidh, bibi gouverneur Fatah Mhudin. Ndo honesa ukaya na misaada ya saya, ngudjo isaidia entsi yahatru, aho entsi yahahe. Inga warabo Mwenyezi Mungu, na za sana sa djana ntsi yahatru. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.